chabwino komanso mmodzi mwa membala ndi Ela Ngondo. Ela Ngondo chabwino kuma kwambiri aliposogola kuno. Komanso ndi 639 komanso assistant alipo atatu, komanso tinawo madriver awiri, committee members 9. Chiwerengero chathu chonse cheya chikukwanira 742. Okay. Tipo 742. Ndinaona dzanja Chief Finance Officer Malawi Union. Okay. Ali pali ndi observation iliyonse mmene timapempha kuti tiadziwe tipo angati chifukwa timakhala m'makategori. Ndiye kuti mwina kuti tikhale ndi dongosolo labwinobwino tiyamba ndi kategori ya akuluakulu athu aku union, kenaka tibwere abusa makategori monga mmene timachita muja, so that we vote them in block. Motion ndi omwe yasunthidwa kale, but maybe we can just proceed ndaphunzitsi makategori mmene tanena moja. Zikomo kwambiri cheya. Magulu athu ali motere ku Malawi Union officers tili ndi Pastor Tone Nda, komanso tili ndi Pastor Tone Yola Munyirende da President a Malawi Union, tili ndi Pastor ali Executive Secretary a Malawi Union, komanso tili ndi Elder Evson Dambula amene ali Chief Finance Officer ku Malawi Union. Anayambitsa kale motion walandira, anapanga second, onse amene kuvomereza kuti alandire ma officers. Tili ndi Pastor John